Helo, croeso nôl i'r sianel. Dyma fi, mae Bendrick, ger y bari. Ac fel ych chi'n gweld, cerrig tu ôl i fi, maen nhw rhyw 220 miliwn o flynyddoedd oed yn dod o'r cyfnod Triassic. Nawr, yn y cerrig yma, does na ddim lot o ffosiliau, wel, dweud i gwir, does ddim ffosiliau o gwbl yn y cerrig yma. A rhyw 220 miliwn o flynyddoedd oed, dyma oedd ochr llyn enfawr, llyn hallt enfawr yng nghanol anialwch. Felly doedd dim byd yn byw yn y llyn, ond roedd anifeiliaid yn byw ar ochrau'r llyn. A dwi'n gobeithio dangos i chi ddim ffosiliau, ond ichnoffosiliau, sef trace fossils yn Saesneg, o'r anifeiliaid oedd yn byw yma ar adeg yna yn y Triassic 220 miliwn o flynyddoedd yn ôl. Rydych chi'n gallu gweld bod y creigiau yma wedi cael ei dyddodi ar waelod llyn bas, achos fel ych chi'n gweld yma, mae yna grychnodau. Gwybod fel ych chi'n gweld yn safleoedd Triassic eraill yn Prydain, chi'n gallu gweld y gwahaniaeth rhwng y creigiau coch fan hyn a rai gwyrdd fan hyn. Hwyr 2 sydd yna, hwyr 3 sydd fan hyn, sy'n dangos bod diffyg ocsigen ar waelod y llyn o'n i'n sôn amdano fe. Felly, dwi ddim yn disgwyl ffeindo dim ffosiliau o gwbl yn stwff coch a gwyrdd yma. Ond ar ben reina, mae'r stwff yma yn conglomerat sy'n llwyd ac efallai na ni ffeindo rhywbeth yna. Nawr, mae rhaid i fi ddweud bod hwn yn safle diddordeb gwyddonol arbennig, felly dyn ni ddim yn cael defnyddio mwrthol, dyn ni ddim hyd yn oed yn cael casglu unrhyw ffosiliau na cherrig o gwbl o'r ardal yma. Ond, mae'n werth ymweld jyst i weld beth sydd yma. Fel wedys i, mae all ffosiliau yma, trace fossils, ichnofossils. A dyma beth sydd wedi cael ei adael gan un o'r anifeiliaid oedd yn byw yma. Dyma ôl troed dinosaur o'r cyfnod Triassic hwyr. Dyma'r ôl trod o'n i jyst yn edrych arno fe, ac fel ych chi'n gweld, mae sawl un o gwmpas y lle, ac mae trac gyfan yn mynd draw fanna. Os ych chi'n dod yma ar ôl i'r llif i mas, a ych chi'n gweld y pyllau dŵr yma, maen nhw'n llenwi olion trod dinosoriaid. Cyn dadau efallai dinosoriaid fel yr enwog Tyrannosaurus Rex, ond wrth gwrs dethon nhw miliynau o flynyddoedd wedyn. O'n nhw o gwmpas tua 66, 67, 68 miliwn o flynyddoedd yn ôl. Mae rhain wedi cael ei gadael 220 miliwn o flynyddoedd yn ôl, felly chydig yn hŷn na Tyrannosaurus Rex. I ddweud y gwir, mae mwy o amser rhwng y dinosoriaid a dawodd yr olion trod yma a Tyrannosaurus Rex na sy'n rhwng Tyrannosaurus Rex a ninau. Felly, amser hir yn ôl roedd y dinosoriaid yn byw yma. Peth rhyfedd yw ei feddwl o dilyn y llwybr yma. Dwi'n dilyn llwybr dinosaur o Triassic hwyr. Wrth gwrs, dyn ni ddim yn gwybod yn union pa nifal nath adael yr olion trod yma, felly
Maen nhw wedi cael eu enwi yn Ankysaurus. Nag dim Ankysaurus, sori, Gralator. Ankysaurus yw rai mwy, ond mae rai bach fan hyn, Gralator yn nhw. Sef, dyna beth yw enw'r olion tro, dim enw'r dinosaur, achos dyn ni ddim yn gwybod yn union pa dinosaur nath adael nhw. Ac roedd o'r pellter rhwng yr olion tro, dyn ni'n gallu gweud bod fe tua metr o uchder. A dyna i gyd ni'n gallu gweud amdano fe ar hyn o bryd. Fel ych chi'n gweld, di'r olion tro ddim yn fawr iawn. Doedd dim pob dinosaur yn gawr. Roedd rai ohonyn nhw yn gymharol bach hefyd. Felly, ble oedd y dinosaur yma yn mynd? Nath adael y tracio yma. Beth oedd e'n neud ar y pryd? Na ni fyth o bod, wrth gwrs, ond falle roedd e'n chwilio am fwyd, neu mynd nôl i'w nos i ffeindio rhywle i gysgu. Na ni fyth o bod. Ond mae'n wych i weld pethau fel hyn sydd yma i bawb gael gweld nhw. Os ych chi'n ymweld ar lle yma, cofiwch, please cofiwch bod dim hawl gyda chi i godi unrhyw un o'r olion trod yma. Please gadewch nhw i fod mwyn i bobl eraill cael mwynhau gweld yr olion dinosaur yma.